kerekeni hi Sunday hezi. Eh, zalo ku xwamisa yi nandziha. Eh, wo ti xi ni byelini ka mina ku ya kerekeni. Eh, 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 zalo a ku ri ndzi twele leswa masiku a swi a va dyondzisa hi kwala kerekeni. Eh? A vo dyondzisa hi kwala kerekeni. Oh, a va dyondzisa hi rito lera ro Jesus is the answer to everything. Eish. Eh, hi rona leri a va dyondzisa hi rona. Se then ni tlhela ni gain gain nyana swin'wanyana swa swi tivi kwalaya. Ivi ku hisa hi swilo sweswo. Good morning, class. Good morning, sir. Good morning. Good morning, sir. Yeah, you may sit down. Namuntlha sungula ntirho wa namuntlha ta kombela n'wana ta kombela n'wana wa tandza bela bolo na mahlweni ka vanhu kombela a ta hatlisa kwalelo hi vona hi nkarhi vula n'wana wa wa xupili u dyondza vana vo tlhariha ntsena endla rhavha wa tisa kwalaho na bela khuda n'wana. Alright, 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 alright. Namuntlha ni nge dyondzisi metse lowo tswatsi lowu na swo tlhela ku ta ku tele mati se ni ta va ni ba activity ntsena ku ri kahle kahle mi swi vona ku ni serious ku ya fika kwihi se ku na n'wana wan'wana la tlilasini a nge tshama hlamula question ku sukusela hi January na Xikwedzi ta n'wi vutisa question ya kahle ngopfu ta ku 4 plus 4 i mani i hlamula 4 plus 4 i mani. Jesus. Ya sala wena. All right. U swi ku loko ri 8 minus 4 le n'wana wo tsandzeka u ta huma tlilasini ya mina u ta ndzi hlamula leyiwani 8 minus 4 u tshama u tlanga xin'wana xin'wana Jesus hlamula leyiwani 8 minus 4. Jesus. Kasi wa xi hlamula u Jesus ka n'wi mandla n'wana mara na.